Wa jud mo masayop. Another Honda na pod no. Another Honda, another click. Honda Click 125 na pod ang mugawas diri sa amuang opisina. Sa among stock. Grabe kainit sa merkado ni nga unit. Kining Honda Click. Murag mao na ni gusto sa tanan-tanan diri nga tao diri sa among area kay mao ni pinakadaghag release namo nga unit karong bulan na. Tungod sa iyahang pamorma, mao ni nagustuhan sa among kliyente, mao ni si Ma'am. So Honda Click gud lang gipili, color red. Favorite color gid daw nilang red. Kay katong una nila nga motor color ato red pud. So red na lang pud ang ilang gikuha karon sa ilang bag-o nga unit. Og sa brand pud Honda gid daw ni ang ilaha. Kay katong dati nila nga unit Honda pud. Dati nga unit pero wala nila gibaligya. Ilahang gi-savings kay ilaha tong handumanan sa ilahang pagpanarbaho. Ila lang kining gidugangan og isa ka unit which is Honda gyapon, unya pula gyapon ang color. Ana na sila ka-dedicated sa pula og sa Honda nga brand. Unya okay man kay okay naman kay ma'am og sir no ang unit. Duha gid sila nag-decide ani. Dili lang kay si ma'am lang ang decide, duha gid sila pati si mister ni-decide pod nga mao ni ang ilang kwaon kay family service ni nila. Nyawa na mo ni gidugay-dugay kay napa ni mga trabaho sila ma'am ug sir, so amuha na silang gi-explainan sa contract og sa do's and don'ts regarding sa motor, rehistro ug uban pang klaseng importanteng bagay bahin aning motora. Way alinlangan pod sa pagpirma si ma'am kay mao pabudli ilahang plano sa ilahang kinabuhi. Unya sa naminaw ani akong vlog, ikaw unsa may plano nimo? Kada kong mali no kung wala pa yung kay motor karong panahon na, kung naglisod kag apply adto diri sa mua, pakita lang apply diri sa Motorist Digos. Let's go!